sempre à fiancu à noi, sempre in lingua nustrali, hè sempre una sonda d'emuzione quandu no vi vidimu sempre à fiancu à noi. Ringraziemu a cità d'Aiacciu chì ci hà permissu una volta di più di ghjucà nant'à stu palcu aiaccinu. È dinò ogni di i nostri Tarucconi chì sò sempre à l'impegnu pà a lingua è a cultura corsa. Ringraziemu à voi tutti, publicu chì ci suiteti nant'à a nostra pagina, chì aveti sta vulintà di vene, d'ascultà sempre una stonda nustrali. Vogliu ringrazià particularamente uni pochi di Tarucconi chì facini parti di a parti tecnica, ringraziu u focu spintu chì teni a Lilata è vi spechja una vita di stu tempu d'una volta, induve c'era a strasera, a puvertà, ma induve c'era dinò sta spartera, sti vicini chì viniani sempre à l'aiutu, sta fratidanza. Oghje a strasera, a precarità ci stà sempre, ma a spartera hè diventata scarsa. Pruvemu, ghjenti, pruvemu di fà di a nostra Corsica dumani un avvene di pace è di fratidanza. Mittimuci tutti inseme à suminà una stonda cum'è l'emu fattu stasera in lingua corsa, ma incù stu stintu di nanzu, di spartera è di fratidanza. Felice Natale à voi tutti!